Бзиа уаабеит, Луман. Бзиа убааит, Гач. Луман, шәеибадыруаз, ари сара сашьа иоуп. Сара Сиҭ сыхьӡуп. Сара Луман сыхьӡуп. Луман, уаала, Сиҭи сареи ҳқыҭа уҳарбоит. Ҳара ҳқыҭа иахьӡуп Ҭамшь. Ҭамшь даара идууп. Аҩада унаԥшыр иубоит ашьхақәа. Алада унаԥшыр иубоит амшын. Даара иԥшӡароуп. Абри аҩнеихагыла Тамшьтәи ашкол ауп. Даара иԥшӡоуп шәышкол. Шәааи шьҭа аҩныҟа ҳамҩахыҵып. Гачи сареи абра ҳанхоит. Ари аҩнаҿы иара убасгьы инхоит ҳаб, ҳан, ҳаҳәшьа. Ҳани ҳаби ашкол аҿы аус руеит. Ирҵаҩцәоуп. Ҳаҳәшьа илыхьӡуп Адица. Уи 10-класск рҿы дтәоуп. Шәааи аҩныҟа, бзиала шәаабеит.